lom lom e. Ngau! Ngau Thang! Hoi! Ngo, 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 le nga. Itu la man lo nang kiche ho mo. To kha ka sei nge chi ve ti. Room a ho na. Khosung room a ho MLA pan to mun o nge ti cho. Ba ve dong cho. Chan sum mai thei chu me. As ka kichip lai ta chu ipi a kho ham. Kho nge dia nu ma nom ni chu me se kho lut de chun. Ba ve nge le. Au no, au no. Na chu kho um ham. Kati. Simi o khat ve. Khosung mipi te ho koma hetsah nom chu ahile, tohmun ong khat aumin, hiche tohmun ong a hung pang ding ahin, midang kapansah sangin kakhosung mi khat toh apan ding phante tin lunggel kanei in, hijeh chun khosunga lekha simsang hon na document ho nan kichoi uva, kei office lang nahin jot thei u ahi. Mi khat bou kile ding jongle, nang lekha simsang jouse hung soh kei ding kahin ti me, kakipah e. Hi u kati na. Election lai chu bang ha pana min jinu ni sop min tin le sop jing a chance mo chu me nang a jing a kiho sang a. Bai kihet te hi. Hiti chun gel thei le pha di a. Lekha simsang ati a chu ei loi ding a chu ipi la ham khat na ipi da bang ham khat kihi di a. Ei ding a chu chance mo thei na di ham ke he. Lekha chan mo mo na sim ham bai. Lekha sim kasei pi dem bai. A sei tong. Hiti cha nal dan chu. Lekha kathip dan chu. Class 1 kum thum kasem a na bai. Ka fail in tin. A kum li na SP a kang chu koiman mo mu hi da bai. As, chapa ge nang ta a jong. Sei na khai le. Bai ti tin sei dong o lekha min thim sa da SP a kang ang chu. I kinep a i kinep pi jeng bou ve. I kipachat dan sa pa first division o sanga i pachat jo bou ve. E bai, sum kamu e. Hoiya ama. Achu a kahung to a chu. Pasal lekha simsang tah khat um chu. Ama chu na. Kijol hen lang ama chu an lhan tei diu chu lekha simsang tah lhan diu ahile. Ama chu kihoupi hen lang na. Aban le sum chu kikoppi jiji na. Kihoupi jiji le. Nung di na. I sim bol tio. Nge chiti gabe te ama chu sop thei le sop di na. Nge chiti. Nge chiti. Sa nung di bai. Am chu chalai la pa na bai. Na lai ko na lai. A simsang tah ba ho na. Nao. O nao. Ti ngol thim khan chu pa. Na net hoi lo ham o. O nao. Nao. Hoi. Hung kum ta diu. Nga kheu ta di te. Seinom ka nei e. Ipi ni tiu ham. Akal ha lam hello hello in. Piam. Hung ta, hung ta, hung ta. Khosunga MLA pu thusei chu na ja nai lou ham o. Ipi mi MLA pu ham o. Phone a MLA pu in thu ahin sei chu la ka vetsah ding ham. Vetsah tang a. Veta, veta, veta. Na vet lou le. Sim ta. Kei la diu na ong chu ahi, kei pen ta. Na la hi diu ham ka sei na nu mai le. Na la diu chu kin. Ehe. Nang Lekha simsang ti ji va chu na. Lekha simsang ti va chu nang ka mu na ka ginchat le chu chi a chu. Na la te chu kin choi ten sei leng. Na la a jal liu hi. Ja chu. Hoi ta ka sei bi ka sei na nu di chu ai vang a. Nang sei ipi sei phot phot tong na sei di. Ngai ta. Ta chu na nu hi ta ya. Thu ta khat ai ni a, ai ni dinga poimo khat na sei pi ni. Hiche lai a, ahung kilah na ding chu vangphat pi a na. Nahung lolhin a, hoitah kan sei dia na, kan panpi ding a, nahung lolhin a hile, na lhalo chu keh keh a kep ding na, koima vang hesah lou diu. Keh keh a? Keh keh a kep ding. Chuti lou a le, kei dinga chu ka boipi mai lou di chu la, tua hi fit i te diu, asan dan chu i te diu hoi ta a kan sei thim ding, na lut tei tei di chu pha na lho lou chu, i kihop ngai chu me, chu chu na nop lou le chu. Lo ke kya kihop kit ding. Ni kihop lou a. Kihop ta hi de na, ho de. Tua hi, apoimo chu ipi ham tile nang dinga interview aum phat le document ngai tei tei na. Document nangin na kichoi na ding, na kichoi dinga chu, chulai a fit pa hi na. Lekha sim san nan chu fit pa hi i te diu. Choi, choi jao di na. Jao lou le, lekha sim sang kihol chu la. Chu ngai tei tei chu me nang dinga. Chu a chu iti na document ipi na choi ding ong chu ti lou chu. Tua hi i te diu, i te diu chu. Oh. Chuti le, teu ta na. Tu la kal kit dia. Ka kal o, kha be. Tu la hung pang o. Kal kit in chu la. Ai ni na fit te ding. Loi pa hin. An ji do ding. Hoi ta, bol le ve. Bol le di, bol le bol di. Sumu na ri, te sumu na ri. Te sumu ta. Satan. Ni da lai, ka to na. Ka te. Choi yong. Te te to, jang ke no. Nai mo. Jang ke. Nul ko to bai. Ai, nge, nge. Hoi, tal koi to ngon, fit jong na te thei nai lou hi. Hei ta koi hi ka ti. Fit hi. Fit 9, fit 9 hi, fit 9. Na, sang bou e, fit 9 hi. Aji sai tam. Aban pi te be di ong. Tua hi, na touna thingphung hi amin ipi ham? Kei hi bi e. No net lou ong. Bai gulmol hi. Ipi thingphung ham? Gulmohol. Gulmohol thingphung um na mai pao a ipi ong. Ei pao a chu gulmohol chu la. Chilo. English pao bai to chu. Meiphung, meiphung ji lo. Meiphung na. Ei pao meiphung. Ti ja sa. Meiphung a na to chu la. Aban la bang adang ipi major be di um na lai a. Adang hi hung kup tari pha jeng ta. Adang chu ola ka nga na ngaito thei. Tua hi document hi keinin kana boipi un dia na. Chia chu na lekha simna. A fit chu poimo pen a fit chu kite chai le. Phata le ta hung kum jeng ta. Tua chu boipi di chang boipi chai ta na. Jing a dinga chu jing le interview kibolna ding mun a kisuhto diu, hoitah phatah a hung kigot dia phat cha na hung teitei diu. Jing le langa kisuhto diu keinin tua hi, ikhat ho chu document ding, angai cha ding ho chu kan boipi chai mi ana. Jing le. Timing ja hi yo. Jing 10, pung 10 lai ve ta. Oh, nang teitei diu. Hoitah, nang kigot diu chu. Ole, best of luck. Hey. As, hung ha ta ve. Nga khom te. Kibol den tu chan chan a. Phat jong hung va ta yo. Pung 10 hung va ta yo. Nga khom me asat to. Hung hung dan a pass ta le. Interview a jao den hi ha. Hi cho. Hung chibai te. Hung chibai to bo. Ti ha. Lai no. Jong ha pass ka hi de ni. Ai ni apa he no kha pen hi ya pass hi chu. Nang jong ni ham yo. Ka hi. Chibai to bo. Oh, pa me. Le pung 10 lhing pei ding ta, mi dang ho la hung gam ta, eini nga pa hi hung gulu khat hi. Hung ta, hung ta, hung ta. Hung ta. Hung ta, hung ta. Hung loi, hung loi. Mi gei dan chu, na lo ani kai ba ve tu chung hi. Sim mu hi. Koi, koi hung tam? Ai, mi ni hung an ten ama ni ka vet le chu hung dan chu pass kai lo tu chu nang khial u mi. Document ho long le. Document ho long le. Ti kan su tu ta chu. Pa. Mi document sa thei mi an ti ya cha. As, alu di sa chu ti. Hai ta nam bol so. Tu do ra hai ta dai ka lu chu. Nang ho jong hi ni ho min. Kai ve, kai ve, kai ve. Che bol tu na. Alu di lai ho chu kai ve. Security pa neo na lo. Ki hoi ti le na. Vai pa alu di pa kan pui kong ki thu pi. Sir, interview a jao ding hung lhung gam tauve. Oh, hung lhung hita. Benjamin chu ka kou ta o. Henge sir. Benjamin koi ham o? Okay. La kun ta o. Benjamin hite na min chu. Nge, ahi sir. Na document han vetsah te. Yes sir, yeah. Nangpi hi degree pi hi vel na pass, na pass na ho hi na pass ham ham nei bou hi la. 10 a pat na BA chan hi pass ham ham dan nei bou hi me. Ipi chu hile. Thu khat nang dong kei nge o. Henge sir, nei dong o. Mi khat in songtum lentah khat ala in, anlhangpa in chunga sem in. Aging hih in. Ipi jeh ahi dem? Asong chu in chunga chu olcha khat a gachu hinte, sir. Dih poi. Songtum let val jeh a chu lhung jou lou joh ahi. Na document ka vet na pat na hiti ding kahet peh peh ahi. Keiho hin quality education nei ho kadei uva, quantity education nei ho kadei lou ahi. Nomo sa hin pam langa na che ta. Che ta. Alex Thangboi ka kou. Yes, sir. Alex Thangboi ko ham? Kei kahi, kei pha ta. Pha te. Kin bol to. Lo hing go. Ka to thei da, sir. To, to. Ai, na document ho. Chi, sir, document. Alex Thangboi, Singapore. Lekha sim asan dan. Tula pat atouna chan 9 feet ahi. Alekha simna thingphung, meiphung thing. Chapat tak hi nanga pi blank paper khat na maths formula kijih bang jeng hela. Na document kiphaosah tah nan choi kit nalai. Museum a na document toh kakoi tha ding ahi. Thudoh khat nan dong nge, nin donbut. Hinge sir, nin dong o. Tu chung interview a hin hung lolhing tale chun khosung mite a ding mabana ipi kipana nabol doh dem? Sir, tu chung interview ka pass le ka through ngei ngei le na. Masapen a lhakhat lhani tabang ho vel hi, ka loipa Naothang a toh na. Naothang toh ka kihop ngai intin. Aban le, ama lhakhat lhani hung chi jou phat le chun, ka lhalo dang kit khat chu in ka kisah kit ngai e. Ka in sah chu na sir, ka chai phat nu le tua khosunga di kan bol bep ding lai hi. Interview nikho a na corruption lunggel ho nan phi lha pi chu man thei hi pon nati. Nang pi hi. Keiho hin education het langa ka vet lou, quality langa ka vet u ahi, na che doh ta. As, sir, ajo na sei chu corruption thu, corruption thu na ga sei in ahi ka sei chu. Pot. Tua corruption thu na ga sei kit. As, na kichai de. Kivet u te. Khukhup ka kou. Khukhup um am o? Kei kahi nao. Sir, ka tou thei ding ham? Tou, tou. Na document ho la. La, yes. Oh, class 12 chai pat na ama hi jei jei um boi. Oh, pha e, pha e. Le, thudon na nei nge o Khup. Ole, sir. Ipi jeh a ipi anta chi tohmun hi thanopna na nei ham? Sir, tulai japina katoh ding tia mi tamtah kipedoh um e. Ahin sum amu teng le lunggel le akitepnau aheimil jiuvin. Ama phatchomna ding bou ave jiuvin. Khu amang jiuve. Hiche tobang ho suhbeina dia panlah ding ti lunggel kanei jeh a hiche interview a hung jao kei, sir. Na lunggel chu ahoi lheh nai. Ahin, na thuseina a chun japi natong dinga kitepna nei ho jong chu sum mai a kitah jou pouve. Nang na kitah jou nadem? Hinge sir, kitah tah pan ding ahung khanglen ding naote ho jong avet jui thei mi khat hiding hi katuppi pen khat ahi, sir. Perfect. Na lunggel chu hoi lheh jeng e. Nang tobanga lunggel nei ding kikhat ding ahi. Nang jong na kitepna hin tuchah jing in o. Hinge, sir. Khup ngai in tu chung tohmun ong a dinga hi quantity education le higher education ho hi kadei lou hel ahi. Akidei chu quality education ahin, nang hi deisahna kanei ne. Hinge nache thei tai. Kakipah uvin, sir. Nang ta. Phai, phai. Itobang na mo? Ipi ipi question na nehsah uvam na uvam mo? Tuchung interview na through le khosung mi hon ipi na bolpeh dem ati chu la. Nang ipi ti na dem na ti chu. Nang sei tobang a chu katua nang toh sum lhani lhathum a ni kakihom hon ding. Aban le in kasah bang kasah chai le kati kit chu. Ta ati.